Sebelum kita ngomong Dajjal itu software, nek hardware jenenge Ya'juj dan Ma'juj. Anggo dijelasno bareng-bareng. Awakmu gak usah khawatir ono Dajjal. Dajjal itu merasui seluruh penduduk di bumi, tetapi dia tidak bisa masuk Madinah dan Mekah, kan gitu kan? Demikian juga Ya'juj dan Ma'juj itu satu kelompok masyarakat dunia yang mengintervensi seluruh negeri-negeri di muka bumi dengan kemampuannya yang luar biasa, tetapi mereka melakukan intervensi bisnis, intervensi politik dan lain sebagainya. Zaman Nabi Dzulqarnain, Nabi kita itu yang punya dua sungu, dalam arti punya dua kemampuan besar. Dzulqarnain, korn itu sungu, nek loro Qarnain, itu dimintai tolong untuk bikin tembok yang berdiri dari baja dan disambung dengan cor tembaga, agar supaya Ya'juj dan Ma'juj tidak bisa masuk ke wilayah itu. Yang dicurigai Ya'juj Ma'juj di zaman itu adalah orang-orang Eurasia, jadi orang-orang dari Asia Utara, Eropa Utara, kemudian Mongol. Nah sekarang ini Ya'juj Ma'jujnya beda lagi. Dulu Nabi Dzulqarnain diminta untuk membuat benteng supaya ada perlindungan kepada orang-orang lemah di muka bumi. Sekarang malah rencana akan dimasukkan beramai-ramai ke Indonesia, Ya'juj dan Ma'jujnya. Malah dipersilakan, monggo mas sampean cuk arek-arek iki ngono kan. Monggo mas sampean jajak sak karep-karep sampean, sepurane aku rada ndelotok didik menyesuaikan diri dengan cangkem arek-arek sing arep-arep. Pak Wali Kota nyun sewu, Wali Kota. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Bupati anakku, Pak Wali Kota anakku, ngene kita Pak Negoro iki lho Agus. Bapak-bapak dari Dinas Koperasi Provinsi, konco-konco dari koperasi yang sekarang berkembang di RT-RT, di kampung-kampung di Kediri, terus dulur-dulur pedagang takjil kabeh, arek-arek, anak-anakku, putu-putuku kabeh, bismillahirrahmanirrahim. Tulang punggungnya diluruskan kabeh, cek awake dhewe karo Gusti Allah iku kompatibel. Ya, angel nih, kompatibel nang Gusti Allah ya, angel nih. Okay. Ya rokok Pak Harto ya Pak. Ya, tengkar, alhamdulillah. Ya, ya cuma loro rek. Ya sudah, sak plastik lah kok dibagi-bagi. Oke, Bismillah. Sebelum kita rembuk saling memberi informasi, menganalisis, golek pengetahuan baru, ilmu baru, solusi baru tentang koperasi, tentang mempertahankan Indonesia melalui kabupaten-kabupaten, karena kelas menengah atas dan elitnya itu bagian merusak Indonesia. Tapi Pak Bupati ke bawah iki sing iso dadi kiper cek gak jebol nemen-nemen republik ini. Sebelum itu semua, sebelum kita ngomong Dajjal itu software, nek hardware jenenge Ya'juj dan Ma'juj. Anggo dijelasno bareng-bareng. Awakmu gak usah khawatir ono Dajjal. Dajjal itu merasui seluruh penduduk di bumi, tetapi dia tidak bisa masuk Madinah dan Mekah, kan gitu kan? Demikian juga Ya'juj dan Ma'juj itu satu kelompok masyarakat dunia yang mengintervensi seluruh negeri-negeri di muka bumi dengan kemampuannya yang luar biasa, tetapi mereka melakukan intervensi bisnis, intervensi politik dan lain sebagainya.
Zaman Nabi Dzulqarnain, Nabi kita itu yang punya dua sungu, dalam arti punya dua kemampuan besar. Dzulqarnain, korn itu sungu, nek loro Qarnain, itu dimintai tolong untuk bikin tembok yang terdiri dari baja dan disambung dengan cor tembaga agar supaya Ya'juj dan Ma'juj tidak bisa masuk ke wilayah itu. Yang dicurigai Ya'juj Ma'juj di zaman itu adalah orang-orang Eurasia, jadi orang-orang dari Asia Utara, Eropa Utara, kemudian Mongol. Nah sekarang ini Ya'juj Ma'jujnya beda lagi. Dulu Nabi Dzulqarnain diminta untuk membuat benteng supaya ada perlindungan kepada orang-orang lemah di muka bumi. Sekarang malah rencana akan dimasukkan beramai-ramai ke Indonesia, Ya'juj dan Ma'jujnya. Malah dipersilakan, monggo mas sampean cuk arek-arek iki ngono kan. Monggo mas sampean jajak sak karep-karep sampean, sepurane aku rada ndelotok didik menyesuaikan diri dengan cangkem arek-arek sing arep-arep. Pak Wali Kota nyun sewu Wali Kota. Kadang-kadang iki omongan iki jane teko utek arek-arek iku. Oke, sebelum itu semua saya mohon maaf kepada Allah. Sekarang kita meyakini bahwa ada banyak komplikasi dan lipatan-lipatan, labirin-labirin masalah dari bangsa kita dan masyarakat dunia yang tidak mungkin bisa diselesaikan oleh manusia sendiri, karena manusia menjadi faktor yang justru primer untuk merusaknya. Maka ada beberapa hal, ada banyak hal dari lipatan-lipatan permasalahan itu yang hanya bisa diselesaikan kalau ada intervensi Allah kepada kita, kalau ada dawuh dari Allah, kalau ada bantuan-bantuan sultan. Sultan itu kekuatan ekstra yang kelak dijadikan nama pengganti raja dari sultan. Untuk sejimena urusan ini. Nah tadi saya pas di bawahnya mercon itu, awakmu enak ado mang, aku ndek mburine pas aku Pak. Saya tidak dikasih tahu apa namanya, niatnya apa, filosofinya apa, tapi saya kan bagian golek apike. Iku mang mercon 10 menit itu tak anggap ledakan penderitaan umat manusia menuju langit dan diajukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah. Jadi dhuwur tangguh iki atine arek-arek sakno ya arek-arek. Ket biyen gawe boto tok ae. Jadi saya anggap itu tadi adalah ledakan hatinya umat manusia memohon pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Ngono ya rek ya. Dan Allah setiap hari sudah menerima setoran-setoran dari umat manusia, terutama kaum muslimin di Indonesia, sing diek-iek terus gak entek-entek sampai hari ini ya. Ubo-rampe atau sajen-sajen dari hati melalui zikir, sholawat, iktikaf waktu Ramadan. Nah Ramadannya sendiri nanti kita akan bicarakan sakarpe sampean oleh katin dolek dimensi yang mana. Tapi saat durunge iku kabeh aku njaluk kita menyapa Allah Subhanahu wa taala, kita memasrahkan diri kepadanya, karena la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Logikanya saya tegaskan kembali, mungkin dulu di Kediri sudah pernah saya katakan, Allah tidak merubah kalau Anda sendiri tidak merubah. Oke, sekarang katakanlah ada peristiwa perubahan. Ini prosentasenya yang primer ini perubahan dari manusia apa dari Allah? Sing iso ngrubah tenan iku sampean ta Gusti Allah. Jadi wong persentase ngono kira-kira yang Anda lakukan untuk merubah zaman ini berapa persen upamane? Gusti Allah piro, sampean piro? Doleki ya. Sebab banyak orang mengatakan yang pertama merubah adalah manusia. Aku berpendapat kualik ga, kon iku mek dikongkon sing wis pokoke sing sregep lho rek, dodol-dodol apa-apa lho rek. Nek pas poso ya dodol takjil ya. Nek kampung-kampung ya gaya koperasi. Wong biyen Bung Hatta iku biyen kan koperasi sebenarnya adalah ideologi ekonomi resmi nasional bangsa kita. Tapi Bung Karno gak sampai setuju waktu itu. Terus akhirnya Bung Hatta mengundurkan diri. Bahkan Bung Hatta sampai mengatakan bahwa nama
pemerintah, kalau di barat government itu, di sini Bung Hatta nggak setuju nama pemerintah, tapi pengurus. Jadi pengurus pusat negara Republik Indonesia yang jadi sing ngurusi. Nah sing ngurusi itu dibayar. Nek pemerintah kan sing merentah. Lah orang yang dibayar oleh rakyat itu kan tidak punya hak untuk memerintah, karena pemerintahnya adalah yang membayar, kan gitu. Jadi rakyati pemerintah, pemerintah sing saiki iki sing pengurusi dari Pak Wali Kota sampai Pak Jokowi itu adalah pengurus yang diupah oleh masyarakat. Tapi kata pengurus tidak dipakai, akhirnya sampai hari ini kita menyebut pemerintah. Nah presiden kita sebut RI 1, padahal dia lebih tepat disebut TKI 1, Tenaga Kerja Indonesia. Iki aku gak ngenyek, logikanya kan begitu memang, gitu ya teman sekalian ya. Oke, nggak apa-apa, ini tidak untuk mensyukuri yang tidak untuk merayakan sing elek-elek terus ya apa gak. Ini hanya untuk supaya kita belajar logika, karena kita akan dandan negara ini sampai ke akar-akarnya, sampai ke dasar-dasarnya. Gak iso ngene iki terus, gak iso. Kecuali sampean oleh wali kota sing karo Gusti Allah den dicekel-cek atine istiqomah, cinta karo wong cilik, nggawe macam-macam sing apik di kampung-kampung di seluruh kota, itu ndak ada masalah. Tapi sistemnya negara kita ini tidak bisa kita andalkan sampai hari ini, dari konstitusinya sampai pilihan bentuk negaranya, sampai pilihan pembagian kekuasaannya yang sekarang pakai DPR, kemudian eksekutif, legislatif, yudikatif, itu banyak sekali yang harus kita pertanyakan kembali gitu. Tapi gak apa-apa, jadi aku sampai tuwek ngene iki dikongkon sabar ya. Wis gak apa-apa, sing penting rakyate tak kancani, tapi kudu tak kandhani iki gak iso kon ngene iki terus. Kon jek iso urip nek anakmu menene gorong karuan nek kaya ngene iki kahanane. Tambah suwe kok tambah kon kudu apa jenenge? Kudu membangun sesuatu yang untuk masa depannya anak-anak itu bisa kondusif gitu. Jadi sadurunge kita membicarakan itu semua wali kota, nanti di saat yang tepat saya mohon Bapak untuk maju ke depan di tengah-tengah acara. Saiki aku tak ngejak arek-arek iki nyidhek nang Gusti Allah sik, nggih. Mari ngono nyapa Kanjeng Nabi nggih ya. Mpun traweh niki wau. Piro traweh sampean? Jek ono nyek-nyekan bab traweh jek ono. Di Facebook jek ono kata nyek-nyekan niku. Pak di ono cerita Pak Wali Kota, Pak AR itu mertamu nang Pasuruan nang pesantren, ternyata dikongkon Pak R. Fakhruddin itu ketua PP Muhammadiyah ya, tahun 80-an lah biranguna, diminta untuk ngimami teraweh lah, gula NU KB, sementara Pak R kan Muhammadiyah. Akhirnya dia taren niki derek niki teraweh 8 ta 20, kabeh jawab 20. Nah terus Pak R wes gelem gak gelem 20, sama dengan Imam Syafi'i dulu juga apa namanya bertoleransi kepada mazhab-mazhab yang lain. Akhirnya Pak R sembahyang Isyaid gawe surat sing dawa. Dadi isak tok wis 15 menit dhewe. Akhirnya mari isak dulur-dulur niki sios 20 napa 8. Akhirnya arek 8 mawon. Lho nek jan nyek-nyekan iki. Dadi sampean 8 ta 20, 11 ta 23 ngono ya. Ngene lho rek, sing mejite iki nek prasaku ya sing 18, nek imame ku 23 ya, nek kon 11 ya engko minggiro dhewe witira dhewe. Lah ngono sih. Nek mejite iku nek mejite iku 11, imame ya kon kuno witir gak kon terusno dhewe. Lah ngono. Gawe apa jeneng gawe imaman dhewe, gawe kelompok-kelompok dhewe gak masalah. Kon nek jek ragu 11 ya bener, ana nase 23 ya bener, karo-karone bener, terus iki sing bener sing ndi nang terusno sampai 100 rakaat. Gak angel-angel kok. Gusti Allah niki pokoke kula katahi niki mungkin perkara sing bener sing pundi sampean cengklong ngoten mawon. Lah ya timbangan ngene lho sing gak ada arek gak traweh Pak Wali Kota. Apa sebabnya lah apa traweh iki ya sunat to. Gak traweh ya gak apa-apa timbang rame gak traweh wis ngono kan akhirnya. Dan ternyata sing berdebat iki anjane gak traweh. Padha karo sing debat soal Quran lagu Jawa iku ya ternyata ya gak ru tajwid ya gak ru lagu Jawa.
ngono lho. Wis tak selidiki karo iku. Sebab nek wong iso ngaji, iso qiraah apa meneh iku gak mungkin melanggar tajwid, dan tidak mungkin lagu apapun dipakai untuk baca Al-Quran terus melanggar tajwidnya, katanya untuk menyesuaikan dengan langgam dandang kula. Ya gak iso dandang kula digawe, sing iso itu notasi Jawa ya ta. Tapi nek dandang kula wis tertentu saene nani iku tertentu. Jadi nek iku disesuaikan dengan Quran gak iso. Tapi nek notasi ini pokoknya mung gawe rene mudune rene iku iso, tapi sak karepe Quran lho. Ngono lho. Engko aja kaya apa jenenge ngimami nganggo lagu do re mi fa sol, gak angel iku. Terus nganggo karena imamnya juga nasionalis akhirnya gawe lagu Indonesia Raya gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin ar-rahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyas tiga guyon ya aja gelut ya rek ya. Nek gelem kepethuk jane gak masalah loh, dipraktekno. Oh nek ngono. Jadi kalau Anda berdebat itu jangan diteruskan kalau yang terjadi adalah berdebat untuk mempertahankan kebenaran masing-masing. Berdebat itu hanya bisa Anda lakukan dan berguna untuk Anda lakukan kalau mencari apa yang benar, bukan mempertahankan siapa yang benar. Ini ya. Nek kon mencari kebenaran, ayo kelompok berdebat ya masalah. Tapi nek kon datang untuk mempertahankan kebenaranmu masing-masing, cari beliau tadi kan ono bener dewi, ono bener wong akeh, ono bener kang sejati, ya. Itu apa meneh saiki gelute gak dep-depan, wanine mbandem watu teko Facebook karo Twitter. Karo lok-lokan di YouTube lah ngono. Dipethukno gak gelem. Karepku iki ngene wis sampean kepethuk aku wasite. Fight. Nah, wis gelut kono sak karepmu. Tapi gak gelem kepethuk, maka acara seperti ini Pak Wali sangat bagus karena ini mempertahankan muwajah. Silaturahmi yang terbaik adalah kalau wajah ketemu wajah, sorot mata ketemu dengan sorot mata, senyum ketemu dengan senyum. Nek muring-muring lak ketoro, nek mangkel lak ketoro, nek izin lak ketoro. Nah di Facebook lak ketoro, gak ketoro ya. Iku bagus ada Facebook, ada Twitter, tapi kelemahannya adalah mengurangi silaturahmi langsung antar manusia. Ini ya. Jadi Facebook terus gak apa-apa, Twitter terus gak apa-apa. Aku dhewe gak duwe. Kok lok-lokno kaya apa aku gak ero kate lapokan. Dibuli kaya apa aku gak ero aku. Terus ya gak mungkin jawab aku, meruwe ya gak kira jawab. Wis aku semakin kok lok-lokno iku semakin oleh badi. Ngono ae. Ngono wis alhamdulillahirabbil alamin. Oke ya, bismillah saiki bismillah. Ayo nyopo Gusti Allah. Nyopo Gusti Allah berarti nyopo Kanjeng Nabi, berarti nyopo nabi-nabi kabeh, rasul-rasul kabeh, para aulia, para nujaba, ulama, syuhada, solihin. Nyopo mbah-mbahmu, leluhurmu, karo nyopo putu-putumu sing gurung kok gawe. Lah wis ana tapi ya. Wis ana, cuman durung giliran, gurung oleh KTP. Tapi wis ana, putumu iku wis ana, anakmu wis ana, bojomu ya wis ana. Wis ana cuman guru-gurung roh, kon gurung bareng diangkot iki gurung. Ya ta? Tapi wis ana, jadi ayo disopo putune. Ya, anakmu disopo. Sudah ada terdaftar semua di Lauhil Mahfuz. Aku ben ndelok di buandem malaikat melayu aku. Wis gak sida aku wis. Wong jare biyen mbah-mbah biyen nek poso-poso iku lak iblis gaene ngintip ya. Terus mari ngono dibuandem iku bledek. Jadi bledek iku berarti nek ana bledek halilintar petir itu berarti ana iblis dibandem karo malaikat. Lah aku ati bandem gak duwe, dadi aku melok sing dibandem aku akhirnya kan gitu. Dadi aku rada iblis sithik, gak masalah. Dimana aku ngaku malaikat yang mending aku iblis ya toh. Dimana ngaku apik, lu apik ngaku elek. Robbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Ka ono kok inni kuntu minas sholihin, inni kuntu minal muhsinin, inni kuntu minal muslimin.
mukminin gak wis aku tak dolimin gak apa-apa. Mulane ana tukang kayu jenenge dolimin niku ya ana. Dolimin niku ya ana. Wong Jawa Timur terutama iku nggawe jeneng gak tepak blas. Jeneng kok dolimin lho. Gue dadi camat lak ngelundasi lurah-lurah iku ya. Dolimin. Iki gak masalah. Bismillah yuk. Oke. Ila hadratin Nabiul Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila kulli niyatin shalihah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Assalamualaikum ya Nur Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya jami'a malaikatillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya ayyuhal anbiya'i war rusul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya ayyuhal awliya'i wan nujaba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya ayyuhal anbiya'i war rusul wasyuhada wassalikin wal ulama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya ajdadana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya dzurriyyatana ya dzurriyyatana ya dzurriyyatana jami'an. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saya ingin mengajak Anda semua 3 sholawat saja. Setelah itu kita mulai. Semua jangan melihat saya dan jangan ingat siapa-siapa kecuali Allah dan Rasulullah. Dan bawalah kegelisahan hidupmu, bawalah hajat-hajatmu kepada Allah dan memohon syafaat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Semuanya memikirkan bangsanya, masyarakatnya dan keluarganya dan dirinya masing-masing dibawa ke Allah. Saya dan Kiai Kanjeng hanya mengantarkannya. Ya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa salati wa taslim ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin raufir rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Wa ya ayyuhal mushtaquna ila
يكتب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي
menciptakanmu wahai Muhammad. Kalau tidak karena aku telah terlanjur menciptakanmu ya Muhammad, tidak pernah akan aku ciptakan alam semesta dan semua yang lain. Lan akhluqa hadal Muhammad itu mutiara. Muhammad itu makhluk, tapi dia bukan makhluk biasa. Muhammad adalah mutiara dan kita semua hanyalah batu-batu. Muhammadun basyarun wa laysa kal-basharun wa laysa kal-basharun wa nahnu jami'an kal hajar salatun ilallah wa salam ala
Salamun salamun kamishkil khitam alaikum ukhaiba lana ya kiram. Salamun salamun kamishkil khitam alaikum ukhaiba lana ya kiram. Ya Allah ridha, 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 ya salli wa sallim wa barik alaihi. Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Saya mohon maaf, saya tanya dulu sampai jam berapa ini nanti. Itu singgai sahur sapa ndek kene rek. Wali kota enak dhewe rek. Wis sak wajare, sak pantese ngono ya rek ya. Sak pantes. Jadi wajar ini bukan hukum, wajar itu rasa. Jadi cocoknya sak piro ya itu dirasakno bareng-bareng dan tak boleh ada yang mendominasi satu sama lain. Aku maksa awakmu ya gak oleh, awakmu maksa aku ya gak oleh. Itu yang namanya rasa, yang di dalam hukum tidak ada, di dalam pemerintahan tidak ada. Yaitu itu bukan padatan. Jadi rasa itu ya kayak ngene mang. Bayangno Gusti Allah gak ngekei takdir notasi. Allah tuh memberi rasa itu misalnya warna ono macam ono wungu ya. Wungu artinya apa? Tangio. Wungu itu artinya tangi. Gitu mboten? Lho, sik ta? Cara krama inggile tangi napa, Pak? Wungu. Jadi mulane wungu iku nek awakmu wis iso transenden, iso munggah dari tingkat jasad ke tingkat rodok rohani didik, terus nanti pusat rohani saat itu berarti aku mulai tangi. Engko langite warnane wungu, engko tambah ndukur meneh rodok kuning duduk Golkar loh ya. Terus engko ndukur dhewe biru, ndukur dhewe wis gak ono warna, sudah segala warna menyatu. Jadi wungu. Jadi urip nek gak ono warna lak rodok gak enak ya. Pecel enek awakmu buta warna lah ya gak tepak pecel ya. Jadi warna itu hadiah Allah luar biasa. Kalau dalam bunyi warna adalah nada-nada, ada tet. Bismillahirrahmanirrahim ya. Nek kan ngono lak enak ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
angger gak ngangger tajwid oleh tak gak ngimami ngene iki. Oleh tak gak? Ayo sing kendel ngomong ya. Sing gak oleh iku melanggar aturan-aturan kata, epistemologi, makhraj, tajwid dan seterusnya. Nek lagu iku gak lagu gak apa-apa kok. Pemene kadek lagu. Sing gak oleh iku lagune ngrusak Qur'ane nggih mboten. Nggih. Dadi awakmu kate ngimami sakarepmu wong Bilal biyen kadek lagu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Menudai Bilal biyen. Jadi wong Arab iki biyen gak tapek duwe lagu nek di sekitar Mekah. Jadi ketika Rasulullah belum ada orang qiraah. Ketika Abu Bakar As-Siddiq belum ada orang qiraah. Ketika Umar bin Khattab mulai melakukan pembangunan nasional, DE antara lain nekakno tukang-tukang toko Persi. Nah wong Persi ku karo geraji, karo nglepok, karo segala macam ngrengeng-ngrengeng. Nani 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 la lili la la lili nek kon siji rengeng-rengemu ya. Etan kali kulon kali ngono ya. Tengah-tengah dalane prautuh ya. Nah, akhirnya mandor-mandor Arab itu lho kok enak kon olehmu nyoro-nyoro nggih timbangane pegel tok panas-panas ngeten nggih rengeng-rengeng lak ngono. Jajal nek digawe maca Quran setagak akhirnya lahirlah murattal, lahirlah qiraah. Jadi yang asli Arab malah tidak ada. Jadi kalau ada qiraah sab'ah yang aslinya basbakan tuh berapa Islami? 7 itu aslinya kan enggak 7 masing-masing ada 4 toh. Ah, berarti 7 kali 4 piro ya? 28 ya. Matematika kuwi 5 min kan. Jadi lagu macam-macam qiraah iku ana 28. Nah, iku ana sing teko Iran atau Persia, ana sing teko Mesir, ana sing teko Turki, ana sing teko Afrika. Jadi nek Afrika oleh, Jawa ya oleh, Madura ya oleh. Lah ngono sih. Mergo sing asli ku ya gak ono, dan yang asli itu ya semua asli. Wong Allah ngasih macam-macam kok kepada umat manusia. Syu'uban wa qabaila, tidak hanya manusianya tapi juga rasanya berbeda-beda. Gitu loh. Dadi nek wong Jawa kepethuk wong kudu mbungkuk, ngapurancang, nyekel manuk, ngene kok nyuwun sewu Bapak, ya. Itu beda dengan barat dan seterusnya. Jadi salah Menteri Agama adalah tidak menciptakan cuaca dulu. Moro-moro ana qiraah nganggo lagu Jawa, kaget wong kabeh mutah kabeh, muring-muring kabeh lak ngono. Mulane nek kate gawe apa-apa iku nggar didik ya bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum bilati ya langsung mendadak. Ini loh, rabi kan rada ana proses sik ya. Kok moro-moro kepethuk di pasar langsung nang KUA lah gak ya ono proses ngene-ngene lagi, diciptakan suasananya, cuacanya, atmosfernya dulu, wacana-wacana budaya yang dulu baru diterapkan. Jadi saiki aja adik berdebat ya soal Quran cara Jawa, Quran lagu Jawa dan seterusnya, karena pedomannya tidak lagu, pedomannya adalah tajwid yang benar, ngono ya. Aku gak belani sapa-sapa lho iki. Menteri Agama yo gak anu gak transisi sih moro-moro jeler ngono. Akhirnya gelut dan tidak tuntas sampai hari ini. Mulane saiki santai-santai. Aku nek ngomong lagu iki lak sakno sing gak iso lagu iki lho. Kene gak sing kudu Arab, kudu gak Jawa ya gak apa-apa. Lho sing sakno lak arek sing gak iso. Lah padha karo kon jebat ngene iki lho, lak sakno sing gak ndriji ya. Ya ngono sih ya. Sakno sing arek-arek gak iso nyanyi, sing ngarep niki cangkeme tok buanter tadi jane nek dikoni ijen-ijen gorong karuan iki. Nek pas bareng enak Pak Wali Kota, tapi nek pas ijen-ijen gorong karuan. Jadi kita jangan jangan ikut terlibat di dalam perdebatan-perdebatan yang tidak tuntas. Yuk kita sering kumpul-kumpul ngene iki dikonfirmasikan, ditabayunkan satu sama lain. Ini sekedar ngomong mengenai apa? Lagu tapi gak ada masalah. Ngimami kadek lagu ya bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim arrahmanirrahim menurut gak apa-apa, tapi kalah cepet kalau nganggo lagu. Nek bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim gak enak ya. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim maliki yaumiddin amin. Bismillahirrahmanirrahim alif lam mim Allahu akbar. Cepet ya sembayangnya wis speedy gitu. Oke, bismillah, kita mulai bersama-sama. Saya ingin
gini, kita kan ini kan hari ini kan spesial, belum pernah terjadi ya Bapak ya. Jadi ini menghimpun bener teman-teman dari pedagang apa jenenge takjil, pedagang takjil kayak kurungu saiki aku. Jadi pokoknya aku tuh ke wali kota Kediriku mesti oleh barang nyar. Wali kota sing sadurunge sampean sing biyen Pak, duduk sing Pak Samsul, sing biyen ku nemen iku biyen rodaan. Sing dukur niku sinten jenenge? Iku nyenengno iku situ iku. Sampai saiki masih terkenang-kenang di Kiai Kanjeng itu masih menjadi favorit mergo gendenge iku. Lha mosok kait kenal aku kondo, cak kula niku seneng kali anu. Wong nglumpuk-nglumpuk niku terutama wong wedok. Ya apa sampean karo sampean. Lho mulane kula melakukan gerakan susu apa? ASI, tak kelompokno wong wedok 2000 di lapangan. Tak kei terus tak kon nyusone kabeh terus aku keliling nganggo kacamata ireng. Kena wali kota gendeng ya. Terus ana apa hasilnya Pak? Ternyata susu niku beda-beda. Lah ya iya mesti ya iki ya. Ya wali kota nek. Iki mulane wani nglawan Mojopahit iki Vian. Ya toh? Selama Mojopahit berkuasa tuh Kediri tidak termasuk loh. Ngerti ya sejarahnya ya. Jadi Kediri itu sebenarnya punya daya kemandirian yang luar biasa. Jadi mulai jenenge nek di bahasa Indonesia Kediri. Kediri. Jadi seluruh proses Anda itu adalah apa jenenge nek iso menemukan diri. Ada diri itu aku, misalnya aku muslim, aku budaya, aku Jawa, aku lanang, aku suami, macam-macam ya toh? Aku Kediri, aku Indonesia, aku Jawa Timur, lah beto-beto. Nah aku ini terus sampai aku sejati, yaitu aku yang engkau perjanjikan dengan Allah sebelum engkau lahir. Kalau engkau tidak menemukan aku sejatinya, kamu nanti belum bisa ketemu sama Allah. Karena biar sing janji duduk sing Kediri iki, sing janji karo Allah pian duduk sing Indonesia, duduk sing iki. Tapi aku yang sejati, tapi ojo kedhuwur niki nek kok terus-terusno mikir ngene, kon menisuk gendeng kon. Ya wis gak usah wis. Pokoke sing penting ngerti aku ya. Kediri, ke aku. Kamu jangan menjadi orang lain. Wong zaman Mojopahit aja Kediri itu tidak termasuk wilayah Mojopahit. Jadi ketika Brawijaya sama Sunan Kalijogo dibawa untuk bikin pesanggrahan di Gunung Lawu, itu Kediri nyerbu sana. Waktu itu gubernurnya waktu itu kan nasionalnya ibu kotanya Demak ya, terus Mojopahit itu provinsi, gubernurnya namanya Nyulaiwa wong Cina. Itu termasuk diserbu dari Kediri, kalah karo tidak diberani karo rakyat dhewe, malah dipateni dhewe Nyulaiwa. Jadi hati-hati kon nek merentah wong Jawa. Ngono ya. Bisa dipateni dhewe kon nek kesumbungan kon dilungkas ya, ngono ya. Kon guyu sapa sing kok guyu, aku gak maksud ngono lho aku. Saya duwe asosiasi dhewe kon, sak karep-karepe. Pokoke ngono iku ya. Kita itu terbuka, Indonesia terbuka bagi siapa saja, tapi kudu papan nggih mboten. Sing wis ndek omah sapa di antara sampean? Sing ndek omah. Ya apa sih? Melu mertua apa ya? Wis ngene sama bapakmu wis ya. Omah bapakmu ya. Wis omah maratuamu ya. Kan ada teman, ada tetangga, ada siapapun yang lain di masyarakat yang levelnya berbeda-beda untuk masuk ke rumahmu. Ono daya sing gak pantes mlebu omahmu wong gurung kenal temenan. Kok tampa mek ndek ngarepe buk iya. Ana meneh sing wis rada idek kok tampa ndek latar. Ana meneh sing ndek nirat, nggih ta mboten? Lungguh ndek nirat. Iku kanca wis rada lumayan idek, tapi jek gurung oleh mlebu omah gurung pantes. Terus ada teman yang sudah seperti saudara wis kok temani di jero omah. Tapi sedalam-dalamnya engkau menerima tamu di dalam rumahmu tetap tidak ada orang yang engkau perbolehkan masuk bilik pribadimu dengan istrimu. Betul enggak? Itu bukan feodalisme, itu kepantasan, itu rasa. Mulane keraton iku ana ngono, keraton yo ono sing engko sapa diterima kene wis gak oleh mlebu, engko sing mlebu mek pira, terus mlebu meneh mek pira, engko di keraton dalem itu yang masuk hanya tidak lebih dari 5 atau 7 orang. Itu bukan feodalisme, itu anjane rasane ngono iku. Sama dengan masalah-masalah dalam hidup, ono sing oleh mlebu
atimu misalnya Allah, Rasulullah, bojomu, anakmu ya mlebu ati temenan jero kok deleh di atimu. Aja angger wong kok deleh di atimu kan pecah dhewe atimu. Ana wong sing cukup kok deleh pikiranmu dan kesadaranmu untuk sopan santun, untuk berakhlak. Cukup ndek pikiran. Misalnya Republik Indonesia ngene deleh pikiranmu aja deleh atimu. Sing ndek atimu iku Allah, Rasulullah, keluargamu. Ngono ya. Nek kuwabe kok lebokno kon stres diungkas. Gitu ya. Terus ana masalah sing mlebu tekmu aja. Wis delen tanganmu ae. Ini urusan yang harus kita selesaikan dan saya handle, makanya namanya handle, ditaruh di hand. Ini ya. Ana menasing tak handle tapi tangan kiwa ya. Kira tuh kata tepak iki tak delek tak nyekel tangan kiwa lak siji wong Jawa tangan karo tangan kiwa. Ana menasing dicengkewe ngene iki, Pak. Ada masalah yang cukup pakai dua drijing ini. Contohnya nek barang apa rak sing kok kena ngene iki. Nek Quran kok kena ngene. Gak mungkin kok Quran kok cangking ini. Ya ta gak? Quran kok bopong. Gak terus kon nggawa Quran ngene. Lho, iku lak buku sekolah. Nggih ta mboten? Nah. Nek sing dikenek ngene iku apa? Badang tikus ya. Nah banyak masalah-masalah di sekitar kita itu tingkatnya badang tikus. Ngene tok ae, aja kelebokno ati. Ini manajemen intern ya teman-teman sekalian. Iki ono gunane ngene iki cek kon tidak bergeming oleh berbagai macam masalah dari luar dirimu, karena banyak sekali yang kamu tidak paham yang sekarang terjadi. Dan nek kon memahami ku ngelu dhewe gak kok bernyambut gawe kon. Ya toh? Wah kok ngene ya. Kok DPR ngene ya. Iki jane sing kuasa iki Megawati ta Jokowi ya. Loh kok Megawati jane gak kuasa lho. Iki lipo ta Jarum sing kuasa iki. Iki taipane sapa iki sing songo iki? Wong ngelu dhewe kon. Gak sida nyambut gawe kon. Mulane iki cukup delek ndi nek ngono iku, delek tangan-tangan gak masalah. Nek kalau bono kene ngelu ndasmu. Sing menteri iki ngene, sing menteri Yusuf Kala ngomong ngene, presiden ngomong lak gak karu-karuan iki ya. Nek kalau bono kene mu bosok dhewe atimu. Kalau bono kene mu pecah dhewe ndasmu. Jalan kene utawa Yusuf Kala itu lagi kene lah. Upamane lho iki upam. Nek ndelok guyune setuju arek-arek iki. Gak melok-melok lah iki. Pak Wali Kota tenang mon, mboten napa-napa iki wis orde gak karu-karuan dadi ngomong apa gak ono masalah, sing penting atine jujur ya. Oke, bismillah. Ini wes, saiki kita nanti akan bicara mengenai semua ini. Saya mohon Bapak dari provinsi, Pak Wali Kota semua nanti maju, tapi aku njaluk sinau sik. Ada satu poin aja, saya tidak banyak-banyak. Kita tak jelentrehno dawa, tapi intinya ini, sing hancur di Indonesia ini nomor siji apa nih? Nah ekonomi berarti hartamu dicolongi, dirampoki, ngono ya, ngono ya, dari Freeport sampai wis nggak usah tak sebut lah, contohnya sambrek wis ya. Ekonomi apa meneh? Oke, karakter, budaya, moral segala macam. Tapi sing paling numen ngene Mas. Nek menungso iku Rasulullah kan ngene. Muslim adalah orang yang menjamin keselamatan tiga hal pada setiap orang di sekitarnya, yaitu hartanya, martabatnya, nyawanya. Jadi ono harta, martabat dan nyawa. Menjadi muslim adalah orang yang menjaga tiga hal itu di lingkungannya. Maka kamu jadi muslim, kan Rasulullah. Nah saiki nek Indonesia iki hartane jelas, nyawane lumayan lah. Gak sing mateni ya, gaya apa mateni kono urip ya gak gunane ya toh, dipateni ya gaya apa ya toh. Dadi wis dijar-jarno ae, gak koyo Saddam Hussein, gak koyo Gaddafi ya. Nek kono iku nek gak dipateni belaen arek iku. Mulane gawe Arab Spring itu menghancurkan seluruh kilang minyak di Timur Tengah dan seterusnya. Nek Indonesia tidak perlu nyawanya diambil. Kalau untuk Indonesia yang penting yang penting diambil supaya hartanya bisa diambil adalah martabatnya dihancurkan. Martabat itu harga diri ngerti dek. Kon milih ndi? Tak
Tonyo Tata Idoni. Lho gak kabeh ya, tapi cuman nemen di. Sing kon gak iso lali mangkel temen nek perlu tak belani matek iku ditonyone tak didonine. Nah, nek secara fisik loron ditonyo karo didoni. Tapi gak sampai nang jero ati sampai didoni, dihina martabatnya. Kan gitu. Itu yang martabat kita ini sudah hilang 600 tahun. Digerus nggak didik 600 tahun pasca Sunan Kalijogo. Jadi ketika Portugis mulai datang, ketika Belanda mulai datang, itu nomor satu yang dihancurkan adalah kepercayaan dirimu, harga dirimu, dignitimu dan martabatmu. Ceritane dawa. Nek cara misalnya cara gelut ya. Nek sampean sing jenenge wong wani gelut iku mbandem watu tadep depan, tonyo-tonyoan. Sing jenenge satriya iku dep-depan ta sawat-sawatan watu. Dep-depan itu namanya satria. Di situ letak harga dirimu. Ayo nek wani kene. Ki, mesti ngene to. Kena ngene to. Gak tahu. Ayo cepet. Gak kira ngono. Betul enggak? Nah, itu nyun sewu, itu harga diri kita, yaitu adalah kekesatriaan. Teguhnya satria di dalam jiwa kita. Nah, mulai Portugis teko iku mulai wong Jawa kelangan satria apa sebabnya? Pertama, Majapahit, Demak itu ekspor beras, rempah-rempah dengan kapal yang bentuknya tidak lonjong tapi rodok kaya bengkuang. Kayak bengkuang. Mergo isine barang dan tidak niat perang sama sekali. Dirampok karo Portugis. Ngorek. Kalah. Wong jane gak siap tentara barang. Maka beberapa kali dirampok di tengah segoro, akhirnya nggak kapal cilik lonjong diseni tentara, diseni prajurit-prajurit. Tapi ternyata tetap kalah musuh Portugis. Sebab kono carane nyerang iku nganggo meriam. Lah kon lak siap gelut ta? Lah kono nggo meriam. Kono gak peduli sama harga diri. Dan sejak itu Anda bergaul dengan bangsa dan perekayasa internasional yang tidak memperhatikan harga dirinya. Dan orang yang punya harga diri kebingungan. Sekali lagi tak baleni, semakin panjang tombak prajurit semakin rendah pangkatnya, ya tak? Ya tak? Dadi nek sing jaga ning ngarepe keraton lak dawa ukur tombake. Sebab nek gelut kok doan ngene iki. Soalnya ilmune rendah. Semakin tinggi ilmunya, paling pol pedang. Nek wis ngluwi meneh ilmune keris. Ya teman, kerisnya gak didelekin tapi didelekin. Sewaktu-waktu nek anjen diperlokno kaedi, tapi wani nganggo tangan. Kan ngono. Nah, nek kok terus no tombak panjang ini terus nopo bandem watu. Semakin adoh pola serangannya semakin pengejut, ya tak? Mari tombak dawa terus bandem watu meriem dan puncaknya adalah rudal. Konro sing ngebom wong Jepang dibom Hiroshima Nagasaki, roh sing ngebom sapa? Waktu itu lah gak roh. Lah padha karo Facebook to. Gawe akun palsu, ngerudal jeriat yang gitu. Itulah pekerjaan para pengejut di muka bumi. Maka pertemuan seperti ini nek karo Kiai Kanjeng gak oleh ana batese pager. Nek kon kate matian iku karena karirene kari kok buandem jelek kena kene iku wis ngono. Aku kepingin menunjukkan kembali bahwa kita itu bangsa yang punya kesatria di dalam jiwa kita. Tadi panggungnya kudu ndak ngene iki syarate, terus jamaah kudu langsung dep-depan ngene. Dadi nek kon murmur nyari kok telorong ndasku. Anek pentas band ini kok nganggo apa? Panggung tinggi 5 meter jaraknya ke depan, ada pagar besi, betul enggak? Terus kon nonton band karo ngene iki to, iki besi karo ngene. Koyok bedes ya. Kita gak? Loh, aku gak ngeremehno band.
Karena mereka memang bukan berkomunikasi, mereka bukan bersahabat, bukan bersilaturahmi, mereka mau menyanyikan lagu. Kiai Kanjeng kan tidak. Kita mau ketemu manusia dengan manusia, hati dengan hati, pikiran dengan pikiran, mulanya kudu dep-depan langsung. Saya pernah itu diwongkon ceramah mari ben opo lah poso-poso ya di Semarang mbok iki ngono puagre dawukur ngono iku wesi, terus mari ngono treke sing nyawuri apa banyu ngono iku, terus aku kok iki aku nek gak kok ilangi pagere aku mau munggah lho cak nanti gak aman lho, gunane uang kok kon munggah panggung itu bisa menjamin keamanan. Makanya di acara saya tidak pernah ada security toh, gak ada pengamanan di acara gue kan gelut-gelut tau kon dewe ya tapi tidak pernah terjadi apa-apa, lanang wedok campur gak masalah, sebab begitu Anda ketemu saya, Anda lupa bahwa Anda wanita toh, lupa toh, dari tadi tidak mikir aku wedok lah gak ono lagi nih, aku lah gak ono, iki kata senggolan dunggul-dunggul ya sekali-sekali tok iki milihnya. Oke, terus akhirnya aku pokoknya gak dicopot, aku gak iso aku rek saudara-saudara terus sing lunga aku nduk kono wis gak nyambung, gak iso, wis pokoknya copotan iki lu nanti kan jamaah mendesak ke depan, lu ndak apa-apa mendesak ke depan, akhirnya temenan panggung dukur aku ngadegin warah rek ndas ndek kene iki wis aku maju jret, terus aku langsung ngene iki santri kabeh iki gue santri temenana ngono aku gue jajal sholat badar iso saged jajal sapa sing mimpin kula ya sholatullah santri temen dhek wis tak omongi kon santri iya mosok santri kate macam-macam laga wis kadung aku santri kok wis terikat to dia lho mek sitok tok diplomasi iki santri temen iki gue ngono akhire masa kate ngrusak wong dhewe santri. Cukup dengan kalimat pendek itu mereka langsung menjadi satu dengan saya, berapa jam pun tidak ada masalah, karena yang ketemu ini manusia dengan manusia kan lho ya. Nah maka pertemuan seperti ini sebelum kita ngomongin kooperasi dan seterusnya, saya ingin membangun dulu dasar kenapa kita bikin seperti ini, sebanyak mungkin kita bikin seperti ini supaya kembali manusia dengan manusia itu membangun kejantanannya, membangun kesatriaannya, membangun sportivitasnya satu sama lain lho ya. Mulane kon bikin iki supaya apa? Aku nek bandem rokok ya gampang. Nah, gitu. Tapi aku gak enak. Wong iki mek telu, nek tak bandem rono sing kono ya apa? Nek tak kei kono kok sing kono cemburu, akhirnya tak pek dhewe kan gitu kan. Karo sing dendam mburi iku. Mburi gak oleh, dadak rokok tak bandem nang jamaah. Sing kono ngrasani aku. Jobol cak ngono aku ya. Oke, bismillah. Saya ingin memberi 2 nomor dulu. Saya minta Mbak Novia untuk maju ke depan. Yes. Ini lagunya lagu sangat gampang dan bisa dinyanyikan anak-anak ya. Tapi untuk mendasari bahwa kita ini membangun kooperasi, membangun entrepreneurship atau membangun kemampuan dagang dan seterusnya itu harus dilandasi dengan tata budaya. Nek coro Jawa niku desa mawa cara, negara mawa tata. Monggo Mbak Novia. Ayo kene, rampak mau sini. Ya, rawo kene. Ini sebelum Mbak Novia sini sama Mbak Novia sama Mbak Yuli sama Mbak Nia. Ini kita punya pemimpin nomor 1 di Kota Madya Kediri ini kan umurnya masih sangat muda. Beliau di Jogja dulu deket dengan tempat saya. Beliau kuliah di Akademi Kulit sama di Fakultas Ekonomi ya Pak ya. Nggone idek nggonku, nggon di Bayeman. Bayeman itu zaman dulu tempat pelacuran Pak di sekitar situ Pak. Sampai mesti masuk karo apa. Mesti tahu kerungu-kerungu lah gitu kan, kilawakola gitu, tahu kerungu, tapi sudah tidak ada sekarang, tidak ada. Gini, kita kembali belajar, ayo ke diri, ayo memiliki diri kita sendiri, nyicil nggar titik, ya. Saya kini gak jadi budake sopo-sopo. Bahwa kalau Anda bekerja di gudang garam, bekerja di mallnya Cina, itu bukan Anda budaknya Cina, tapi Anda bekerja secara profesional dan Anda harus belajar supaya suatu hari yang bikin mall itu Anda. Ini ya,
sinau aja kon sing gawe mall, kon sing gawe apa namanya lembaga-lembaga ekonomi yang canggih gitu loh. Karena kita masih kalah kamu dalam soal itu. Sinau terus. Dan jangan memperbudak siapa-siapa, karena engkau juga tidak akan mau diperbudak oleh siapa-siapa. Oleh karena itu, ayo kita mulai nyicil menghargai diri kita sendiri. Jadi misalnya ini, Mbak Via yang pertama saya minta untuk membawakan lagu anak-anak band. Mungkin kita jadi anak-anak gak lulus, terlanjur dewasa. Akhirnya ono uang sampai wis jadi pemimpin tertinggi cek gurung akil balik. Akil balik itu artinya orang yang sudah teguh dengan pemikirannya, akil ya. Orang yang sudah teguh dengan cara berpikirnya, cara pandangnya, balik pemikirannya itu bisa menyampaikan kepada rakyatnya. Dan ini gurung tahu balik belas sampai saiki. Gitu ya. Nah, maka sekarang kita coba belajar kecil-kecil. Misalnya ini, satu. Ngerti bedanya huruf sama aksara? Wis gak tahu toh mikir iku. Wis gak tahu mikir iku toh. Nah, di situ asal usulnya kamu dihilangkan martabatnya itu karena kamu mulai belajar bahasa yang bukan bahasamu sendiri. Jadi nek bahasa Indonesia itu kan bahasa Indonesia itu bahasa orang dagang di Betawi. Jadi bahasa Indonesia kelasnya bahasa Melayu kelas rendah. Itu kita sepakati menjadi bahasa nasional kita. Untung kita ini kaya raya sehingga bahasa Indonesia kita perkaya dengan idiom Jawa, dengan rasa Jawa, dengan kekuatan Madura, Batak, Minang dan seterusnya. Akhirnya bahasa Indonesia menjadi lebih bagus daripada bahasa Malaysia. Bahwa mereka lebih asli sebenarnya. Jadi sekarang orang Malaysia mengacu ke bahasa Indonesia. Itu. Nek ABCD itu kan duduk Jawa, duduk Madura. Nek bahasa Inggris apa? ABCD. Itu apa namanya, Mbak Via? Kalau huruf hidup sama huruf mati itu namanya apa dalam bahasa Indonesia? Nek vokal itu UI gitu ya. Oke. Nek yang belum bunyi konsonan. Jadi huruf itu hanya gejala bunyi tapi belum jadi bangunan, itu huruf. Nek aksara wis dadi ho, no, co, ro, ko, alif, ba, ta. Itu sudah sebuah bangunan. Bahkan lebih tinggi lagi, alif itu sudah sebuah imaji budaya dan spiritual. Jadi gak apa-apa anak-anakmu sinau di TPA abatasa ya gak masalah, cuman tetep elingno nang ndek omah iku alif nah iki ba iki ta ngono ya. Lho apa bedane? Lho sik ana bedane kok sik. Sejak dari huruf yang kita sebut aksara kita sudah membangun karakter sebenarnya. Jadi saiki bayangno nek areke gak ngerti alif ba ta terus maca alif lam mim ya apa? Bayangno nek sikira alif lam mim lho lah enak. Mek huruf mek aksara telu wis dadi. Dan itu maknanya lebih luas daripada seluruh kalimat-kalimat di Al-Qur'an. Ayo. Mungkin gak ro. Kon nafsira kaya apa iku lak tafsirmu. Sing ro mek Gusti Allah, mulane ojo ngeyel karo tafsirmu. Tafsir itu bukan Quran, itu tafsir Quran menurut awakmu. Jadi nek saiki abata alama terus sing aku gedhen ku nek wis mulai nun wal qalami wa ma yasturun nun ilang lagi gedhen aku. Nah, udah ya. Ya apa iki maca Qur'ane? Bismillahirrahmanirrahim. Nah, wal qalami wa ma yasturun. Ilang jenengku rek. Wah, aku iki karo Gusti Allah disejo tak sebut jenengmu nun. Ngono iku. GR ku dhewe ya to. Perkara Allah ngono tak gak ya wong aku ngono-ngono ku lak GR dhewe. Wong ya gak apa to bang
kemesraan lah gitu, aku ngarani iku karepe jenengku ya gak kan GR lah oleh ya. Oke. Nah, mulane saiki aku takon. Ramen di tahun Hijriah atau tahun Masehi di Indonesia? Ah, berarti awakmu kan menjalankan acuan peradaban yang bukan milikmu sendiri. Tahun Islam karo tahun Jawa lah podo. Nggih. Dan tahu bedanya Masehi sama Hijriah? Kalau Masehi itu berpedoman kepada orang, tapi kalau Hijriah berpedoman kepada nilai. Tahun Masehi dimulai dari hari lahirnya Nabi Isa, Yesus Kristus, gitu kan? Tapi kalau Hijriah, kenapa tidak dimulai dari lahirnya Nabi Muhammad? Karena yang penting Muhammad bukan Muhammadnya, yang penting adalah nilai yang dibawanya yang dititipkan oleh Allah, kan gitu. Loh, nek orangnya kan 63 tahun meninggal Rasulullah. Kalau orangnya yang jadi nomor satu, wis gak ono saiki Rasulullah. Nah, yang sampai ke kita sekarang apa? Nilainya. Jadi penting diuang karo nilai. Mulane aku gak tahu duwe program tentang awakku dhewe aku. Gak penting kok aku iki. Aku gak ono gak padhaan kon. Tapi apa sing tak gawe, sing tak omongno nang awakmu manfaat gak iku tok ukurane. Perkara akune gak masalah, gak ono gak masalah. Gak diakoni gak masalah. Gitu ya. Oke. Apa iki? Oke. Iki arek-arek melok-melok iki. Kono-kono melok. Cak kula disapa kok cak ngono. Yo aja kuwatir, tenang ae. Wis apa biasa iku arek-arek iku. Ana sing teko 2000 tahun yang lalu, ana sing teko macam-macam. Ana sing salah dalan dadi apa iku jenenge jenglot. Tambah suwi tambah cilik ngono. Iki riyo dilungkas, Pak sampean melok aku lho katinge operasi jenglot. Karena riyo iku dhewe mblater di dalan-dalan, terutama dalan-dalan untuk mudik itu. Wah, jenglot akeh karena mereka harus makan darahnya manusia terus-menerus. Kapan-kapan mari kita bikin pengajian temanya jenglot. Al jenglotu mal jenglotu wa ma adraka mal jenglot. Mulane kan wis macam-macam lah urip iki, mulane aja sedih-sedih ya. Karena kesedihan itu datang dari pengetahuan yang sempit. Kalau pengetahuanmu melebar, maka kesedihanmu berkurang karena engkau memiliki harapan-harapan yang lebih luas justru dari ketidaktahuanmu yang sangat tidak terbatas itu. Oke. Abatasa ABCD IBCD nek Jawa hono coroko, nek Arab alif ba ta sa jim. Ibu-ibu sampean kudu bangga dadi ibu mergo huruf kedua itu adalah ibu. Huruf pertama itu Allah, alif ngadeg jejeg ilah, terus Gusti Allah merendahkan dirinya bertajalli, kemudian dari huruf ro gabung sama ba, itu transisi dari alif terus Allah membungkuk. Kan sampai anda punya kemungkinan untuk tahu Allah. Allah yang memperkenalkan dirinya kepadamu, tapi juga kamu tidak akan punya kemampuan untuk benar-benar kenal Allah. Yang Allah kenalkan kepada kamu adalah gejalanya Allah, nadane, gemanya tok, layangane tok, gitu. Jadi Allah temen kan juga ro, swarga gak ro, neraka gak ro kok, kan gitu. Makanya ro, itu sekian tak omong ro, Allah merendahkan diri. Ilahun itu ngadeg kabeh, tapi nek robun itu Allah wis merendahkan dirinya, menyatu dengan hambanya, dipelengkungno gegere dadi ro. Terus mari ngono melumah nampung kabeh. Jadi nek sampean iku membutuh kasih sayang Allah, sebutlah ya Robbi. Tapi kalau engkau membutuhkan kebesaran Allah, sebutlah ya Ilahi. Mulane Robbi melumah, mulane kepengasuhan Allah itu lambangnya huruf ba. Mulane ibu-ibu ngasuh anak itu mesti unine cilup ba. Nggih mboten. Iku wis gak iso diapa-apakno, wis mesti ngono iku. Gak ono cilup mim, cilup zot, gak ono. Mesti cilup ba. Ya, mulane sampean ngomong bayi sampean eling-eling iki gitu ya. Nah, iki begitu sampai eling Allah, sampean akan bergembira dan bersyukur. Oke. Mari ngono Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu nek Jawa. Pertama apa ya?
Paing, gitu. Wong Jawa itu memulai hari dengan kepahitan, tak wis lah. Jadi aja kaget kan ya. Paing pon wage kliwon, legi nek kon sabar akhire tutuk legi. Paing pon wage kliwon. Sak 5 satuan 5 hari. Jenenge pekan, apa nek Jawa? Pasaran, peken ya. Nek wetone sampean apa eling gak? Kemis legi rotok romantis sampean wong iki ya. Bojone diwolak-walik. Ya, romantis. Ya romantis kadang-kadang kenemenen apike sampai merugikan dirinya sendiri. Lu canu kok ahli pun gak mek ngira-ngira. Wong setiap orang ya punya unsur itu. Kok mesti wong dadi dukun itu gampang. Kan biyen tiba ta? Kok ngene? Ya mesti ayo mosok ana arek gak tau tiba. Iya, jika nek ngono, ero nek aku tau tiba ngono to kan. Gumun karo dukun arek-arek iki. Aku nek gelem mendukun rada setiap wali kota tak jaluki pira ngono to. Kepengin dadi meneh Pak sampean lakoni iki ngono. Oke. Terus apa meneh? Nek bahasa Arabe hari Ahad, Itsnin, Tsulasa, Arbi'a, Khamis, Jumat, As-Sabt, Sabt ya. Semua Ahad wa Itsnin. Terus Sunday, Monday, ya siap, wah kayak salah. Maju Mbak Via, maju kali kanjeng-kanjeng kayak kanjeng maju mriki. Bismillah. Dua nomor aja, kini maju. Mam. Saya sambil mohon doa untuk vokalis utama Kiai Kanjeng Mas Zainul Arifin yang dipanggil oleh Allah beberapa waktu yang lalu. Kita tangisi bersama di Mojokerto di Trowulan. Mari ngono pon lagi kliwon wis ya. Terus saiki jek ana taga nek sampean muruki Quran iku dilagokno nek cek gampang. Saiki lak usum Quran digital sing nganggo tutul iku. Pak kaget dhewe. Kaget dhewe ngene iki lho. Ruwet akhirnya dibuak buku apa ki muni dhewe iki mesti ana duyule kan gitu kan. Asmulane kan nek alif ba ta ini nanti yang kita lakukan alif di fathah a di kasro i di doma supaya dirimu bangkit kembali dan lahir kembali, supaya engkau menjadi orang yang dulu dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa taala dilahirkan di dunia ini. Terus apa mana ya wacananya yang dalam lagu ini Mbak Via? Sama niling amrin membolos ciling. Ibu-ibu cik kailing. Kata terus amrin roke apa? Ya oh parah. Pak ini Pak. Ya gila rakyat sampean ini loh. Lagu dipelesetno. Amrin membolos roke bu guru. Iki mesti nek terawih iki mesti samin. Oke bismillah coba bersama-sama ya. Kalau perlu ya 2 lagu aja setelah itu kita diskusi, kita mohon Bapak-bapak untuk maju ke depan. Kenapa harus ada koperasi, kenapa kita harus menjalankan seperti ini dan harus diperbanyak dan frekuensinya ditingkatkan supaya benar-benar kita menjadi komunal lagi sebagai bangsa Indonesia, bebrayan yang benar, terus memiliki dasar sehingga untuk gotong royong tidak perlu digerakkan. Wong nek wis anjane ajur acer dadi siji bebrayane desa mawa cara, maka otomatis gotong royong itu akan lahir sendiri, meskipun dengan syarat negarane kudu mawa tata. Nek negarane gak tata-tata ya wis desane sing kudu meningkatkan mawa cara gitu ya. Oke bismillah, nadane Mbak Via nyon Mbak Via.
Amrin membolos kata Bu Guru, jangan membolos menyusahkan ibu. Aku punya teman Amrin namanya, anaknya periang, suka tertawa. Pernah ia lupa masuk sekolah, berkeliling kota tidak mengenal lelah. Amrin bolos kata Bu Guru, jangan membolos menyusahkan ibu. Amrin membolos kata